Tameṭṭut d wergaz-is. Di tebrat n Buṭrus tamezwarut, ixef wis 3, yeqqar: A tilawin, mkul yiwet ad tḍuɛ argaz-is, iwakken xas ma kra ugin ad amnen s wawal n Yillu, s tikli-nsent tilawin ad ten-id-rebḥent mebla lhedra. Mi ara walin tikli-nkent teṣfa yerna tesɛa leqder, ccbaḥa-nkent ur tettili ara s ufella, s tzuraz, s imesyasen n ddheb, s llebsa ɣlayen, lameɛna d tin yeffren deg wul, d ccbaḥa ur nfennu n ṛṛuḥ aḥnin yerna d imhenni, i yesɛan azal d ameqqran ɣer Yillu. Akka i ttcebbiḥent iman-nsent zik tlawin timqedsin i yettraǧun deg Yillu yerna ḍuɛent irgazen-nsent, am Ṣara i yettaɣen awal i Abṛaham, tessawal-as Sidi. Tuɣalemt d yessi-s, txeddmemt ayen yelhan, ur tettaǧǧamt acemma ad kent-issiged. Kenwi daɣen, ay irgazen, lḥut s leɛqel i tlawin-nwen, am akken d lḥila tameɛlalt. Qadret-tent axaṭer cerkent yid-wen lwert n nneɛma n tudert. Akka ur d-ittili ara uḥebbas i tẓilla-nwen. Leɛtab ɣef wayen yelhan. Ɣer taggara, sɛut lufaq gar-awen, ilit d iḥninen, myeḥmalet gar-awen am watmaten, sɛut ṛṛeḥma, ttanzet. Ur ttarrat ara i ccer s ccer, i rregmat s rregmat, lameɛna ttbaraket, axaṭer s ayagi i d-tettusawlem, iwakken ad twertem lbaraka. Axaṭer win yebɣan ad iḥemmel tudert, yerna ad iɛic ussan n liser, ad iḥrez iles-is si ccer, imi-s si lehdur n leɣrur. Ad ixḍu i ccer, ad ixdem lxir, ad inadi lehna yerna ad iddu di later-is. Axaṭer allen n Ssid zgant ɣef iḥeqqiyen, imeẓẓuɣen-is ldin i uḥellel-nsen. Lameɛna udem n Ssid izzi ɣef wid ixeddmen ccer. Anwa ara ken-iḍurren ma yella tetḥemsem s ayen yelhan? Lameɛna ma tenneɛtabem ɣef lḥeqq, amarezg-nwen. Ur ttaggadet ara, ur ttḥeyyiret ara. Qedset deg wulawen-nwen Ssid Lmasiḥ. Ilit dayem twejdem ad tǧawbem i kra n win ara ken-id-isteqsin ɣef usirem-nwen, s leḥnana, leqder akked lxaṭer yetheddnen, iwakken anda akken i kkaten deg-wen amzun d ayen n diri i txeddmem, wid yettqejjimen di tikli-nwen yelhan di Lmasiḥ ad nneḥcamen. Axir ad tenneɛtabem ma d lebɣi n Yillu, mi ara txeddmem ayen yelhan, wala mi ara txeddmem ccer. Axaṭer Lmasiḥ daɣen immut yiwet n tikkelt ɣef ddnubat, netta yellan d aḥeqqi ɣef imesbaṭliyen, iwakken ad ken-yawi ɣer Yillu. Netta yettwanɣan di lǧetta-s, lameɛna yuɣal-d ɣer tudert s ṛṛuḥ. Di ṛṛuḥ daɣen i iṛuḥ ad ibeccer i lerwaḥ yellan di lḥebs, i widak-nni i iɛuṣan zik, mi akken i yettraǧu Yillu s littaɛ lxaṭer di zzman n Nuḥ, mi yella ibennu lbabur, ideg ttwaselken seg waman cwiṭ kan n yemdanen, yeɛni tmanya n terwiḥin. Aman-nni d tteswira n weɣḍas i ken-isellken tura. Ur yelli ara d azizdeg si lewsex n lǧetta, lameɛna d asuter i Yillu ad issizdeg lxaṭer s ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ, i yeqqimen ɣer tama tayeffust n Yillu, mbeɛd mi yuli s igenni. Yerna yerra-yas-d Yillu ddaw lḥekma-s lmuluk, tizemmar akked sselṭnat. Amin, amin.